Jones. Amseru da, o'n i just a dod i ben y dosbarthu'r post am y dydd. Mae 8 milltir y dydd yn cadw fi ffit, credwch chi fi. A gweud y gwir, o'n i'n mynd i fynd draw i'r lam nawr i paratoi am y dydd. Ond chi'n gwybod, os nag yw yn y post, allwch chi canu'r clwch a fyddai'n mwy na hapus i ddod i'ch helpu chi. A siwr i chi de? Fel y boi, Mrs Griffiths. Wel ie, amseru perffaith. Mrs Griffiths, sa'n gwybod sut ych chi'n neud y cyfan yn rheoli 2 fusnes gyda'r gŵr. Mae rhaid bod chi mor brysur rhwng fan hyn ar lam. Wel, does dim un man y well i fewn a blaen wain, ac wy'n dwlu ar gweithio na post ar lam. Ac yn y cyfnodau yma, mae'n rhaid i ni gyd cadw fynd a cario ymlaen. Siw mae John bach, ych chi wedi clywed wrtho fe'n ddiweddar? O, mae'n dda iawn, diolch. Wel, wy'n meddwl. Mae'n anodd gwybod ydw e. O, Mrs Griffiths, dyle fe ddim fod allan fan yn ymladd. Dim ond newydd droi'n 11 ma fe. Dylse fe bod fan hyn gyda fi a'i dad. Wel, dwi'n gobeithio gallai di ymuno ni yn y parti gweu gyda'r WI. Dwi'n gobeithio cael un arall cyn hir. Wel, chi'n gwybod, Mrs Jones, dylsech chi fod yn brod iawn o John bach. Mae e'n gredit i chi a'r gŵr. Ac byddwn ni'n dwlu dod i un o'ch partis gweu chi. O, diolch. Dwi ginog, please. O, i ddawlais. Nag i ddawlais aeth Gwen Evans i edrych ar ôl babi newydd i Modryb? Ie, na ni. Mae'n cyd-ddigwyddiad, mae'n ffrind i Minnie byw na. Hi sy'n rheoli'r siop ddillad, ac am siop ddillad yw hi. Gath ei thad, Emlyn Davies, ei enni'n Nghastell Newydd Emlyn, ond symudodd ei ddowlais i agor y busnes. Wel, diolch yn fawr, Mrs Griffiths. Na i mo'ch cadw chi, na adael i chi fynd i agor y lam. Neis i'ch gweld chi to. Wel, chi to hefyd, hwyl nawr. Wel. O, bore da! Croeso i siop ddillad Emlyn Davies. Siwrech chi heddi, be chi moyn prynu? Mae dy fi gwlan, crysau brethyn Cymreig. O, wyneb newydd sydd ddim yn gyfarwydd da. O, Gwen! Chi yw Gwen o Blaen Wain, Gorllewin Cymru, sydd wedi dod i ddawlais i edrych ar ôl a helpu babi Elizabeth. O ie, Gwen! Mae fe mor neis i cwrdd â chi. O'n i fôr falch i glywed bod babi William wedi cyrraedd. A dyma amser da, dwi newydd wedi cael llythyr o fy ffrind Mary yn Blaen Wain. Dyna cyd-ddigwyddiad ein bod nhw 2 ohonom ni yn ffrindiau dy Mary. Mae'n danfon eich ariad. O, gysodwch fi, gwedwch. Dwi'n anghofio fy manners. Enw fi yw Miriam Owen, neu fel mae pawb yn gweud rhwng ffyrinn, Minnie. A fi yw perchenweg siop ddillad Emlyn Davies yma yn Dawlais. Gan y fy nhad Emlyn Davies yng Nghastell Newydd Emlyn, dim yn bell o Blaen Wain. Wel, dath yma i weithio, a wedyn agorodd y siop yma yn 1898. A dyma ni, 45 mlynedd wedyn, yng nghanol rhyfel byd arall yn 1943. Nes i cymryd drosodd y busnes pan marwodd fy nhad ychydig o flynyddoedd yn ôl. Yn efo fy nhad, oedd llawer o bobl yn ddod i Ddawlais i weithio yn y pyllau glo a'r gweithdy heian hefyd. Oedd yn rili fisi. A chymod beth, o'n i'n gwerthu lot o brethyn Cymreig a crysau Cymreig. Wel, maen nhw'n rili boblogaeth chi'n weld, achos maen nhw'n dda i'r gweithwyr sy'n gweithio lawr y pyllau glo a'r gweithiau'r heian. O ble mae'r brethyn yn dod o? O, na i gweithio chi, Gwen. O'r Cambrian Mills yn Drefach Felindre. Yn agos i ble gath fy nhad i eni, a dim yn bell o Blaen Wain. So mae Mary'n sôn yn beth ei mab, John. Mae fe'n 11. Ac mae fe'n y fyddin. Mae'n becso eisiau gymryd y beth i John, ond mae'n mor falch o fynd ymladd dros y brenin a'i gwlad. O, ar Befin boys, maen nhw'n gweithio lawr y pyllau glo. Maen nhw'n greu job yn wych hefyd. A mae Mary'n sôn amdano ei fecu i Tommy, mae fe'n dod o Lundain. Ti wedi cyrraedd fe?
Oh gosh, nath I gweud am y tro cynta, nath Tommy gweld Ieir. Na? Gafodd yr ofn fwyaf. Chymod, oedd e byth i gweld Ieir o'r blaen. Na, ond nawr mae fe wedi setlo mewn a mae fe'n gyfarwydd ar Ieir a wedi enwi nhw gyd hefyd. Wel, treni yr evacuees. Maen nhw'n chwifio i'r hwyl fawr i mamau nhw ar yr orsaf. Mae Mary'n gweud bod lot o nhw'n gweld yn anodd setlo. Wel, mae'r Cymraeg, mae'r iaith, dyn nhw ddim yn siarad y iaith, ond mae lot o nhw'n dysgu Cymraeg nawr. Mae dy fi evacuee o'r enw Evelyn, mae hi'n dod o Kent. Wel, mae hi'n un oedran a ferch i Joan, mae hi'n 16 a mae fy mab Alan, mae fe'n 13. Yn ffodus iawn, maen nhw'n dod ymlaen yn rili dda. Wel, sy'n rhaid i nhw becso amdano'r bomiau, dim rili yn yr cefn gwlad. A ni wedi bod yn lwcus fan hyn hefyd. Dwi'n cofio'r amser yna, nôl yn 1941 ar Blitz Caerdydd a Abertawe. Collodd llawer o bobl eu bywydau, bywoliaeth a tai hefyd. Roedd ffrind Mr Evans o'r siop lysiau, wel oedd e'n gweithio fel weleidydd yn storfa Tanwydd. A chymod beth? Nath e defnyddio het fe i symud bom tân off top tanc petrol. Wel, ar bedwyd y tanc petrol, yn anffodus nath e losgi ddwylo, a marwr. Pawb yn gwneud ei ran i helpu yn ymgyrch y rhyfel. A wedyn, pidwch ymhofio amdano Sargeant Glyn Griffiths, fe yw cefndir Mr Griffiths sy'n byw ar stryd Alma. Wel, oedd e'n arwr yn y Battle of Britain, a nath e ennill medal hefyd. A beth wyt ti'n meddwl o'r blackout, Gwen? Mae'r wardeiniad ARPs wastad ar y lookout. Maen nhw'n gweiddi, put that light out. Wel, mae rhaid i ni gyd wneud yng nghorau i stopo'r bomio. Wel, ar nodyn bach mi llawen, Gwen, mae Mary'n gweud bod un o'r melynau gwag Cilwendeg, wel, mae'r Americanwyr ar yna, y GIs, maen nhw'n defnyddio fe fel barracks. A maen nhw'n rhoi chocolates mas i'r plant leol. O, dyna hyfryd. A ti'n modd peth? Dwi'n Mary ddim yn sôn, ond fi'n clywed o cefndir fi sy'n byw yn Castell Newydd Emlyn. Maen nhw'n gweud bod carcharorion neu dalaidd yna, maen nhw'n gweithio ar y ffermydd yn leol hefyd. O, a wedyn mae Mary'n gweud yn beth i'r dogni a bod hi wedi cael llon bola o jyst gael un wy a bod e ddim yn digon. Fel bod hi'n gallu gweud na, mae hi'n byw yn y wlad, mae'r ffermydd rownd hi, mae hi'n ffrindiau dy'r ffermwyr, mae'n cael mwy o cig, llath, a hefyd mae hi'n cadw Ieir. Wel, fan hyn, ni'n dibynnu yn fwyaf o'r ddogni gan y Llywodraeth. 3 pint o llath, ham, dim ond, gallwn ni mynd ymlaen. Mae'n rili anodd, ond mae rhaid i wneud yng ngorau. Ond mae pobl rownd fan hyn, wel, maen nhw'n digging for victory, chymod, ac yn plannu llysiau yn yr ardd gefn. Bydde Potato Pete a Dr Carrot yn browd iawn ohonyn nhw. Falle na i trial gwrando i'r wireless i'r kitchen front i gwrando os mae mwy o reseitiau. Wyt ti'n gwybod o unrhyw reseitiau? Ydych chi'n gweld y pamffled yma, Make Do and Mend? Oedd Mary'n gweud bod hi wedi dechrau creu par o trwsys i bleddyn bach sy'n byw drws nesaf mas o hen sgart. Mae'n wych beth gallwch chi wneud mas o hen jwmper neu hen sgart. A chymod, mae'r Mary'n sôn am beth i'r fyddin tîn. Nathach chi byth cwrdd un o'r merched, maen nhw'n gwisgo hetiau, trwsys hir a siwmper gwyrdd. O'n i lawr yn aros dyn wncl hi, lawr yn y gorllewin. Dwi'n cofio, ni wedi cael digon ar ôl wythnos yn gwisgo overalls fi yn y mwd. Ond na ni, mae'r menywod yn gwneud ei gorau i helpu'r ymdrech, fel wnaethon ni yn yr rhyfel mawr. Chymod, yn y rhyfel mawr, o'n i arfer bod yn ysgol yna Aberhonddu, a wedyn des i nôl i helpu yn y siop fy nhad. Oedd y bechgyn i gyd mas yn ymladd. A wedyn oedd Mary, wel oedd hi'n gweithio mewn ffactri arfe. A wyt ti'n gwybod bod ffactri arfe yn agos i fan hyn yn Hirwaun? Ond dylwn ni ddim gweud mwy. Careless talk, cost lives. Dwi'n sori, dyma fi'n brolian mlaen. Beth o'ch chi'n gweud prynu to?